Toby, va. Aquí tocando. Salí, zurdo de atrás. Tranquilo que estás solo, tranquilo que estás solo. Abrí la cancha, Dylan. Los controles. Los controles, oye, toma. Toby, marca, marque. Oliver, tirate atrás. Vamos. Dylan, más atrás. Pauti, atenta ahí. Dale, que no patee. ¡Largo! ¡Fuera! ¡Tía! ¡Para afuera, viejo! ¡Abrí la cancha, dale! ¡Allá! ¡Va por dentro! ¡Bien! ¡Ojo te llega! ¡Está bien! ¡Dale, Lolo! ¡Dale, ahí, Lorenzo! Dale, Lolo, llegate. Andale, Vara, dale, Vara. Seguí, arriba. Bien, sacá atrás. Para que Vara. Bien, dale. Sale, Toby. Jugá, Dylan. Para afuera. Bien, andá, Lolo. Ayudalo, zurdo. Hija, zurdo. Te está quedando atrás de nuevo. Andá a marcar, dale. Acérquense a jugar. Oliver, de apoyo. Zurdo adelante, Benja. Dale, anda esa. Bien, largo Dylan para afuera. Dylan, deja de correr, Dylan. Go. Dale, abuelo. Bien, sigo. Abrí. Para afuera, Elías. No la tires más para adentro, que te van a hacer el gol. Dale, Lorenzo. Arriba, todavía. El zurdo te está quedando de nuevo atrás, zurdo. Toby. Andá por aquel lado, por izquierda. Venga de 5. No, parate de 5. Bien, Raúl. Salí atrás, salí atrás. Zurdo, salí. Espera. Ahí tenés que estar arriba. Dale, Beto, dale. Dale, Lolo. Bien, dale, Guevara. Ponete. Fuera. Ya está, dale. Toby, juega de 8. Allá, por izquierda. Vamos. Zurdo, metete acá de 5. Va, Toby. ¿Qué pasó? Sí, andá hasta el fondo. Tira larga. Bien, seguí. Al otro lado. Vamos a recuperar ahí. Oli. Tuya. ¡Bien, Juaco! Dame apoyo atrás. Zurdo dentro. Hacela el zurdo. Ojo te llega. Al otro lado. Bien. Bien. Andá. Dylan. Seguí, Dylan. Bien, seguí. Al otro lado. Toca. Vos, Toby. Bien, dale, Lolo. Dale, Dylan, que lo ponemos acá. Andá.
acá más. ¡Anda, Juaco! David, dejá a Lian afuera. Dale, dale, recuperemos ahí, viejo, recuperemos ahí, dale, dale. Presioná, ahí está. Zurdo, quédate con ese. Dale, dale, dale. Presioná. Andá, Toby, Toby, subí con el afuera. Dale, Tobías. ¡Alto! Bien, bien igual, bien igual. Dice movete, dice movete. Lolo, vení. Cerrate, Lolo. Zurdo, más atrás. Toby, más atrás. Que lanza. Dale, dale, no pase de largo. Dale, Toby, dale, Toby. Bien, mametealo. Vos, zurdo. Jugá, jugá. Jugá. Fácil, Toby. Otro lado, otro lado. Otro lado. Dale. Hey, Toby, más fácil, jugá ahí en esa zona. Sí, escuchame, vas a ir allá, escuchame, vas a ir allá, lo voy a sacar. Lolo, Lolo. Dale, Lolo. Arriba, arriba. Vamos a ganar ahí. Al otro lado. Al otro lado. Toby, vos para atrás, Lian, vení, Lian, por D. Bien, Lian. Al otro lado, Ruso. Bien, bien. Oli, acá. Venga, quédate acá para el rebote. Toby, igual rebote. Para, quédate acá. Vamos, Oli, vamos, Oli. ¡Lolo! ¡Lolo! Está bien, dale. Milan, cerrate. Cerrate, Milan. Esa es, Toby, esa. Volvemos. ¡Oh, Bautista! Tizi, vení. Dale, Tizi, vení. Tizi, vení, dale. Zurdo, metete al área. Dila, más atrás, Dila. Muchachos, zurdo, tenés que marcar, viejo. Sentate, Pachito, vamos, sentate. Toby, anda a la salida, Toby. Pará, Bautista, pará. Oli, buscala acá. Bien, anda, chocalo. Seguí, al otro lado. Bien. Sacá, Liam. Liam. Cambio pues. Vení, Dylan. Toby. Vení de 8. Lolo, andá de volante. Por izquierda. Tiziano va arriba. Andá de volante. Andá. Andá. Guevara, no bajé tanto. Zurdo, andá a marcar, viejo. Dejá de mirar el partido. Venga. Tenés que marcar, viejo, dale. Tobías. Cañá. Bien, ojo te llega. Al otro lado. Es buena bocha, dale, andá. Tiziano.
Cristiano. Buena, Lucho. Easy. Acá arriba tenés que estar vos. No bajés más. Adelante, aquí. Ojo, Toby. Espacio vacío. Dale, Guevara. Adelante de él, Tenés que estar adelante de él porque te va a ganar. Vamos a defender, muchachos. Díaz, andá marcá, Díaz. Guevara, dejá de mirar el partido y marcá, viejo. Andá a marcar allá dentro del área. Muy bien. Bien, Liam. Largo, Liam. Bien. Ayudalo, zurdo ahí, Lolo, ayudalo. Dale, Guevara. Largo, Guevara. Cristiano. ¡Entrado! ¡Toca! ¡Pase! ¡Toca! Bien, para adelante. Seguí. Dale, Tizzi, dale que pelear, Tizzi. Guevara. ¿Por qué no volvés para atrás? Para adelante. Guevara, hacelo correr el pelo. Oliver, para adelante. Dale. Pero, dale que va a entrar ya. A la barrera, Juan. A la barrera. No va a encerrar, no va a encerrar. Vamos a ganar ahí, zurdo. Vamos a ganar ahí, Lolo. Movía. Cristiano. Ya, Cristiano. Movía. Este lado, Fabi. Este lado. Ahí. Dale vuelta rápido. Arrancá atrás. Ahora. Es un culo eso. Ahí, muchachos. Ah, no. ¡Ya! Easy. Andá ya al lugar de Lolo. Ay, no. Vení, Bauti. Acérquense, Lorenzo, acércate, hijo. Dale, zurdo. Arriba para la cabeza. Dar. Bien, jugá. Es buena, andá. Seguí, Lolo. Bien, Lorenzo, bien igual. Volvé, no van a volver. ¿Después voy atrás? Esperen, que entraron todos, viejo. Jugaron todos al mismo tiempo. ¡Para adelante! ¡Zurdo! ¡Ojo a la marca! ¡Liam!
dale, Loan, dale, Tobía, hay que recuperar ahí, Tobía, dale, Tobía. Atento, sigo. Offside, ¡Gol! ¡Bien, Lucho! Buena, Lucho, bien, Chino. Bien, Chino. Dale, juega, seguí tocando. Hacé aquí al otro lado. Parado. Mirame, no te encerres contra la línea, mete una pausa y seguí jugando con Oliver. Vení, zurdo, ¿qué haces ahí atrás? Vení acá, viejo. Bien, Juaco. Dale. Uno arriba, cabeza. Anima. Dale, Loan. Juaco, bien. Espacio vacío. Ah, largo, Toby. Largo. Fue cambio. Vení. Zurdo, Toby, andá de 5. Vení, Lolo. Dale. Metete, Juaco, metete, Chino. Lucho, anda. ¡Que tira la espalda! Largo, que te llega, dale. Abrí la cancha. Tía, más atrás. Jugá. Por dentro. Anda, Lucho. Anda, Juaco. Dale, Oliver. Muy buena. Bien, que no patees. Bien, dale, seguí. Seguí. Ojo, Toby, ojo este. Lucho. Muy bien, chicos. Dale, Chino. Lorenzo. Bien, Loan, buenísimo, Loan. Dale, dile que se acabó. Tenés más arriba, Pizarro. Vos, Chino. Dale, Dylan, que recién entra de nuevo, dale. Bien, Tobía, jugá, Toby. Bien, seguí. Vuelta, marcá, Dylan. Marcá. Loa, vení con este, Loa. Dale, Tiziano. Dale, Dylan. Bien, jugá, seguí abriendo. Ojo, te llega. Al otro lado, te pasó Loan. Al espacio vacío. Es buena, seguimos, andá hasta el fondo. Bien, Loa. Toby al apoyo, Toby llegó. Toby. Chino. Vos, Oliver, no dudés, viejo. No dudés. ¿Por qué dudás? Subí, Lucho, dale. Qué buena.